Москва, Петербург, Солунтехтера, Сибирь, Согору, Кавказ, Дальний Восток, Тивер, Мурманск, Тульская область. Мордовия, Башкортостан, у нас Сахасерин, Республика Такирбита. Солунтехтера готовен 7 миллиард солковой көрілден, бары регионы готырылдан үлі ұтылды. Турар. Манна бирой дёхтустаппыт. Быйыл болоққа кирбит улақаны яханнақ техникалардан қомылар қарчы. Адынныңа тақа платон системеттен сылғы сол фонда тұгар 39 миллиард сол көбай кейден сол тұгар тұханықтыра. Онтон саға серігер быйыл МБ-16 Ленина федеральна солғар невертен жүкізгай көрікка дері сол оңы ғылар. Маны сәрге бүлі калыма федеральна солын әрді бұланна мұтбол жоғынан тұту бара тұрар. Үлі қамытын Олег Олесов. Саха Серегер өз федеральны тахымнақ сол бар. Ол күрдік Лена федеральны сол алыра бәстіақтан Амур облыхығыр дері тэхінші сөз 5-7 километр усталақ. Қалыма сол, ал Магданға дері 2-32 километр ұхыннақ. Онтын жүкізгі көраттан білілір сол, Иркутский область, Коттеттюгар дере, 2-5-7 километр устата сайыллар. Лена федеральны сол габараты 7-7 километр оңғылы бұтыттан 30 километр республика хигар сытар. Бұ сол оңғыруға сылаты 5 миллиард сол кобай қатчы көрілерін сол ес транспорт министрі білетер. Бұ күндерге сүрбе 5 километр толыр өрімінден мет аспалламы солу үрілақты қастылар. Біздің 5-те қалды барыта 6 километр қалды. Сол оңғы ғылы ұтығар кәлінгі кемінгедер жон көзкі ұлтсы өлі әнірілілер. Барағай тұту көл өлі әсілдер сақы олаттыры құтығылы өлінгі федералды университеті бітер-біттер. Өлілер хеббіт манттан 6-12 километр тәйетчі бар, онына дырыбілка. Бұ асфаль материалынына заготовкалан білімнен по требованиям әпеттергенін бартын оран манна қалан. Амур обалғын онна сақа сірін соғыру елін кейін ұруяндарын сетімнер солың ұғылу тұғар қайшысты батын мәктелерге болжыға арастығар. Тейні срок здесь разный, установлен по конструктивным элементам, то есть, если говорить о земляном полотне и искусственных сооружениях, на них установлен 8-летний гарантийный срок, на дорожную одежду также установлен на нижние слои, основание 6 лет гарантия, на слой покрытия 4 года гарантия. Халама федеральный солгы өсе бұлырын чурапчылығын қатылытыттан таатты қиытығар дере 30 километрдақ солгы үремен үлеті барбыта. Оны уақат ендері Магадантан сумо 6 тірілті сүйен үлелі біте. Ресайтлен ден материалы инновационный технологияны кітті бұл көен асфальт күрдік сол болуқтақ ден әтем. Ол сол қачысты бата суығын саха сірін климатығар сөп дебеспетін таатты ұлығын жалтата республика салататығар сұрық сүрі бұтам. Үшкетін ұру таатты апта Бәт түргендік бәтінің астық айынан келер құл бұтын білген 2-3 түгіл бұтанның айынан масқына құдып құтының лұқанның айжатан ғыджер құл бұл болады. Рос апта дұр құрдақтан тұрар бұл пәдірәтшіге контракт бұхетінан гарантийны құрық құтынан бұл құлы бәғат құқ құтығар чөлігер түйәрінде. А сүйіз 33 нөмірдің бүлі федеральны солғы сүйіз километр реконструкция өлеті барар. Бәржігісті әқі керегі 19 километр ұсталақ солғы капитальны үремен бара тұрар, онына асфальт әлгелілер. Бұ көрігі көрдік сертен үрдетін бұл манна ұлықтау құмаға ағалан құтан көбелілер барытын чәңәтелер, онына манна семен құтан ағар. Бір техника көрігі көрдік бұ әйәр водовозқылақ, онына бәйті құмаға бұқ көйер техниканың ағырданлар бұ семені кітірі құмаға бұқ көйерлер. Окенлер кәнлерден қату қағыр. Отчығына жа бұ семен, екі чағынан семеннақ құмақ бәйті тастен қалықтақ. Эти кеннеттен бұ ағы сантиметрдақ шибионка қаратағы ұралар, ол кеннеттен жа бұ манына 6 сантиметрдақ асфальт ұрылықтақ. Бұ регенерация олы бәтір чөлігір түйеріден аттан арсаңы технологияның оңыру үлі тетімін түргететтер материал тағытығыр аяны күтчатыр сұруқтақ. Бұ саңы сүрәнінің оңғылар сол сақа сірін тыйыс тұмнытын соңыры күяғын тұл ергір қачыстыба науқы қарағынан дакастынан тұрар. Увеличенная морозостойкость, сниженное водопоглощение, соответственно, для того, чтобы в таких суровых климатических условиях асфальтобетон просто-напросто выдерживал те нагрузки, на которые он рассчитан. Әтті өзбен 6 километрге Нюрбанынан марқа рүйі тұрыр мосты тұтығар 4 миллиардтан тақсы өпкірілі біте. Бұлырын Новосибирскедағы СИП-мост кампания тендері көйен бірі қылсан үлелі сылдар. Бірігі біргі халға бұд бұл түйкені тұрыр мосты бұд. Өтіңіме бұл әйел хағалан баран, 2-тәнші 16-лға әмей бітерер көді ұшы, 2-тәнші 16-лға табылынан бірі 2 мостылан қалы. Бұл марқаның тұрыр, оны түйкені тұрыр. Бұл ресетінің саңа тұтулар кәнікек келгі кирелектер. Я бы эти объекты бира бегать у кен мостатын. Ильки он алталлах белгин программа проигр кирен тур.
Эти курды қанна дағаны көстер кағаны түхі қаларынан туаратан федеральный тағынақ солың оруға ремендерге өле күргімін әқтек барар. Бұт етімі ғықтыбаққа бұланнаму түйлі лоққа керен істіғына анаға яқсылынан республикане атын регионер күтті қоббур өз федеральный солына қарбиға соқтық айындыр кіқтан әқпіт. Олег Колесов, Зоя Грасимова, Станислав Никифоров, Александра Варламова, Георгий Григорьев, Евгений Лугинов, Саха Сиря, Күнтен-Күн.